Tervist! Mina olen Evelin Loit ja ma olen Eesti Maaülikoolis taimekasvatuse dotsent. Ma olen siin tegelenud nii õppetööga kui taimekasvatusteaduse edendamisega juba kümmekond aastat. Ja täna räägin põlvkondade vahetusest siis põllumajandusteadustes. Kuna ma ise olen rohkem taimekasvatusega seotud, siis rohkem juttu tuleb taimedest, aga vaatan sellist suuremat pilti ka. Minu arvates taimekasvatusteadlase kasvatamine või siis ka laiemalt võttes põllumajandusteadlase kasvatamine on nagu taimekasvatamine. Ehk siis, et need, kes ise taimekasvatusega tegelevad, nende jaoks ei ole siin midagi uut. Et kõigepealt on meil siis vaja seemet, ehk kui me räägime põllumajandusteadusest, et siis meil kõigepealt on vaja noori huvitatud inimesi, kelle eest siis tuleb hakata hoolitsema. Tuleb siis tagada selline hea keskkond, anda ühelt poolt erinevaid toitained, teisalt erinevaid teadmisi ja siis selle toetava keskkonna abil saamegi siis jõuda taimekasvatusteadlaste sellise uue põlvkonnani või ütleme siis põllumajandusteadlaste uue põlvkonnani. Aga ma mõtlesin, et siin on hea koht minna ajas natuke tagasi. Just äsja tähistasime me 103. Eesti Vabariigi aastapäeva. Ja kui siit minna nüüd 100 aastat ja natuke tagasi, siis tegelikult selline hea keskkond põllumajandusteadlaste loomiseks või põllumajandusteadlaste toetamiseks. See siis loodi aastal 1919 siinsamas Tartus ja siis loodi põllumajandusteaduskond Tartu Ülikooli juurde. Ja see oli siis see koht, kus hakati õpetama põllumajanduslikke õppeaineid ja mis kõige tähtsam, seda hakati õpetama eesti keeles. Ja siis nüüd aastal 2019 oli meil suur aasta, kus me tähistasime emakeelse põllumajandusliku kõrghariduse 100 aasta täitumist. Ja tollel puhul tegi Põllumajanduskeskkonna Instituudi direktor Aret Vooremäe väga põhjaliku ülevaate. Et ma mõned tema ettekande mõtted tooksin ka siin esile, et siis järgmised slaidid on siis tegelikult tema poolt kokku pandud. Et kui nüüd ajas tagasi vaadata, et 100 aastat tagasi oli põllumajanduse õppekava hästi laiapõhjaline, et selliseid konkreetseid spetsialiseerumisi ei olnud. Õpiti 4 aastat ja siis õpiti siis nii teoreetilisi teadmisi kui ka praktilisi. Praktilises õppes siis või praktiline õpe algas siis hilisematel aastatel, et esimestel aastatel olid ikkagi valdavalt üldained ja siis tollal erikeeltes ja edasi siis erialaained tulid juba eesti keeles. Ja hästi tähtsal kohal oli siis praktika osakaal, et tudengitelt ei eeldatud alguses, et neil on mingi kogemus talutöödega või põllumajandusega ja siis õppimise käigus sellist kogemust neile siis pakuti. Et seda nii ekskursioonide näol, selleks, et taimi tundma õppida, maad mõõta ja ka meie reis pidid siis tudengid õppima. Ja siis lihtsalt, et ka tänasel päeval on see praktika osatähtsus väga suur põllumajanduse õppekavades. Et seega see traditsioon on õnneks meil läbi aastate säilinud. Aga vahva tsitaat ka tolleaegselt põllumajandusteaduskonna dekaanilt Andres Mattiisenilt, kes siis ütles, et milline see praktika talu siis olema pidi. Ja tema ütles, et eeskujulik talu, kus on olemas tarvilik inventar, kus peremees ise on tüse, tubli ja teadlik põllumees ning majandusjuht
ja kus seega on eeldusi põllutöö igakülgseks tundmaõppimiseks. Ehk selline vahva väide, mis siis võtab kõik tarvilikud aspektid kokku. Ja lisaks siis nendele praktikataludele, siis olid katsepraktikad ka ülikooli enda katsejaamas, et tollal oli katsejaam Raadil, põhimõtteliselt sealkandis, kus on Eesti Rahva Muuseum. Tänaseks seda seal enam ei ole, aga katsejaam on ka täna ülikoolil olemas. Ja siis tuli siis tollal tudengitel läbi viia vähemasti 2 eritüübilist katset, et kas külviaja katsed või väetuskatsed või söötmiskatsed. Ja siin võib küll öelda, et ega nende 100 aastaga just liiga palju võib-olla muutunud ei ole, kui et maht. Et tänapäeval meil kahjuks ei ole nagu nii palju seda ajalist võimalust, et selliseid katseid läbi viia. Ja ka Jõgeval sordikasvanduses, mis siis täna on Eesti Taimekasvatuse Instituut, ka seal siis tehti osad praktilised tööd. Ja siis selles põllumajandusteaduskonnal seal Raadil oli tegelikult erinevaid katsejaamasid, mis siis tegelesid erinevate aladega, kas taimebioloogiaga või siis nii-öelda agrikultuurkeemiaga, ehk väetistega või siis sorditehnikaga või muudega. Et see taust oli võrdlemisi lai. Ja mis on veel väga tähtis, et juba tollal oli siis ka ühiskonnale suunatud tegevustel väga suur roll, et nii rajati demonstratsioonkatseid ülikooli juurde, olid konsulendid, kes pakkusid siis nõu tootjatele, talunikele ja tehti põllupäevi ja erinevaid näitusi ja trükiseid samamoodi, mis tegelikult ka täna on meil õnneks selline säilinud traditsioon. Üks pildike ka sellest, et kuidas praktiline põllumajandusõpe täna Eesti Maaülikoolis välja näeb. Et siis täna õppeaeg on lühem, et bakalaureuse astme õppeaeg on meil 3 aastat, millele siis lisandub 2 aastat magistrantuuri. Aga siis kõikidel põllumajandusega seotud õppekavadel on meil praktika ka sinna sisse arvatud. Et sõltuvalt erialast võib see pikkus olla natuke lühem või natukene pikem, aga nii taimekasvatajad kui loomakasvatajad käivad kõik ettevõtetes praktikal. Ja siin on ka siis tähtis koht ka noortele tootjatele, et ikka võtke tudengeid ka enda juurde praktikale, sellepärast et just sealt nad saavad nii teadmisi ja kogemusi kui ka siis selliseid uusi ideid või võib-olla siis ka just neid uusi küsimusi, et millele võiks teadlaste abil lahendusi leida. Sellepärast siia sai siis sõna täitsa tugevamalt kirja. Kui nüüd rääkida sellest, et kes sellist sobivat keskkonda loovad põllumajandusteadustes ja hoolitsevad noorte seemnete ja võrsete eest, et nendeks on siis õppejõud ja teadlased. Et kui aastal 1919 oli õppejõude 5, siis aastate jooksul on õppejõudude arv suurenenud ja samuti on tekkinud siis eraldi spetsialiseerumised. Ja täna Eesti Maaülikoolis õpetatakse põllumajandust ja tehakse põllumajandusega seotud teadust 5 erinevas instituudis, et Põllumajandus- ja Keskkonnainstituudis, Veterinaarmeditsiini ja Loomakasvatuse instituudis ja Majandus- ja Sotsiaalinstituudis. Ja mis on nagu tähtis, on siis see, et enamustes nendest valdkondades on käimas just praegu ka see põlvkondade vahetus, ehk siis, et päris mitmeid enda ala eksperte on minemas siis pensionile ja see tähendab seda, et meil tegelikult on vaja uusi noori tulijaid, kes siis erinevaid valdkondi edasi arendaks. Ja siis siin on ka, eks neid muresid ole erinevaid, aga et hästi tugevalt tuleb välja see, et mõnes valdkonnas on võib-olla keskendatud liiga palju enda siis ühesõnaga teadusküsimuste
lahendamise peale ja on läinud meelest see, et seda inimeste järelkasvu eest siis ka hoolt kanda. Ja siis toon välja mõned erialad, et ühesõnaga meil on mõned erialad, millel tegelikult seda reageerimist peaks tegema pigem kiiremini, selleks, et järgmisele põlvkonnale ei jääks liiga suurt ülesannet töörühma loomise mõttes. Need, kes siin pildil, et nemad moodustavad, ma arvan, juba järgmise generatsiooni. Aga üks teema minu hinnangul on näiteks rohumaa-viljelus on üks valdkond, et Eestis on tegelikult rohumaa-viljelus väga-väga olulisel kohal, sellepärast et sealt tuleb sööt, kvaliteetne sööt meie veistele. Veisekasvatus on meil väga tugevalt arenenud ja seetõttu ma arvan, et meil oleks vaja juurde ka tugevaid rohumaaga seotud teadlasi. Et täna on meil olemas õnneks mõned väga motiveeritud teadlased, aga igal juhul see on see valdkond, mis vajaks ka laiendamist. Teine teema minu hinnangul on taimehaigused, et saagikus ja ka kvaliteet mõlemad kannatavad taimehaiguste tõttu väga olulisel määral ja samal ajal on meil see kliima, mis muutub ja toob endaga kaasa kas siis olemasolevate haiguste tugevamat levimist või siis toob ka üllatusi ja uusi haigustekitajaid. Ja samal ajal teisel pool on meil siis kõrgenenud keskkonnanõuded, mis suunavad pigem taimekaitsevahendite vähendamisele ja siin on neid küsimusi pigem rohkem kui vastuseid ja ka kindlasti see valdkond võiks olla põllumajandusteaduste juures tugevam. Ja kolmas näide, mille ma mõtlesin välja tuua, just taimekasvatuse seisukohast on ka umbrohutõrje. Et pildil on üks hernepõld, aga ega seda hernest liiga palju välja ei paista. Aga võib-olla suurem probleem on meil tuulekaer ja siis teisalt ka see, et ka umbrohutõrje preparaatidega pigem nähakse, et peaks pigem kasutama neid vähem. Aga siis küsimus on, et mis võiks olla need alternatiivid, et kui külvikord on paigas ja korralik ja mehaanilise tõrjega on kõik võimalused kasutatud, et mis on veel need võimalused? Väga lai ja põnev valdkond täpselt samamoodi nagu need eelmised. Neid muidugi on veel, aga võib-olla täna neist pikemalt ei räägi. Aga siis see, et meil on sellised väljakutsed, see siis tähendab ka seda, et samal ajal on meil siis uusi võimalusi, mida on päris rohkelt ja need vajavad sellist värsket pilku ja värsket lähenemist. Ja siis noored on laia silmaringiga, tänapäeva noored, ja nad on valmis asju uutmoodi vaatama, sellepärast et kuna nendel on nagu valmidus võib-olla näha asju teistmoodi kui need, kes on seda teinud aastakümneid. Ja see on väga positiivne. Ja mõtlesin siin tuua siis näiteid minu enda töögrupist, meie noortest põllumajandusteadlastest ja siis just sellest interdistsiplinaarsusest. Ehk siis, et kui 100 aastat tagasi enamus katseid, mis tehti, olidki näiteks taime kasvuaja katsed või siis külvamisaja katsed ja mõõdeti peamiselt biomassi, saaki, kvaliteeti, siis täna on tegelikult võimalik erinevaid valdkondi kokku siduda. Ja hästi palju kasutatakse põllumajanduses nüüd erinevaid meetodeid, mida molekulaarbioloogia on meile õpetanud. Ja ka meie oma töögrupis siis püüame erinevaid valdkondi liita.
Et siin on üks näide, et üks doktorant, Keivan Esmail Sadeh Salestani, tema siis uurimistöö küsimus on selline, et kuidas viia kokku agronoomia ühelt poolt taimekasvatus ja see siis molekulaarbioloogia meetoditega. Ehk siis, et meil on üks külvikorra katse, mis tegelikult on ka üks sellistest demonstratsioonkatsetest, mida igal suvel saavad kõik huvilised käia kaemas. Aga siis me otsustasime vaadata, et kuidas see külvikord, et siis lihtsalt katse tutvustuseks ka, et meil on selline suur 5-väljaline külvikord, kus on siis erinevad kultuurid nagu oder, siis ristik, talinisu, hernes ja kartul. Ja siis teistpidi on meil erinevad väetamise viisid, et see alumine kast siin on siis tavaviljelus, ehk siis, et saavad kõik taimed siis mineraalset lämmastikku või mineraalset väetist ja kui on vajadus, siis taimekaitsevahendeid ja ülemised põllulapid on siis need, kus taimekaitsevahendeid ei kasutata, et järgitakse maheviljeluse praktikaid. Ja siis, mis on vahva, on siis see, et me oleme teinud tavaviljeluses sellise gradiendi, et kui kõige esimene on selline kontroll, kuhu me taimedele ei lisa toitaineid üldse. Ja siis sealt edasi on vastavalt umbes kuni 50 kilo lämmastikku, kuni 100 kilo ja kuni 150 kilo lämmastikku. Ja eks selle kogenud agronoom juba näeb ka silma järgi ära, et mida ülespoole, siis seda tumedam see biomass ka paistab. Ja ülemistel on siis ka nagu maheviljeluse kontroll, kuhu me siis toitaineid juurde ei vii ja ka talvist katet ei ole. Siis keskel on see, kus me kasutame talviseid vahekultuure, et hoida maa siis kaetuna ja viimane on siis see, kus on nii vahekultuurid kui ka siis veisesõnnik. Ja siis sellise kahe erialastasi kokkupuute abil me siis võtsime sellest kõikidest nendest variantidest mullaproovid ja püüdsime siis vaadata, et millised mikroorganismid seal siis elavad ja kuidas see mitmekesisus ajas muutub ehk 5-väljalise külvikorra alguses ja lõpus. Ja mis oli siis huvitav, oli siis see, et selle töö sellise kokkuvõtmisega me just tegeleme, aga siis leidsime, et igal juhul külvikorra lõpuks bakterite ja seente mitmekesisus suureneb. Välja arvatud siis selles tavaviljeluse nullvariandis, kuhu toitained üldse sisse ei viidud. Aga see ei ole ka tavaline praktika. Ja võib-olla, mis on veel selline vahva tähelepanek, mis me siit leidsime, on see, et kui lämmastikunorm ei ole väga kõrge, ehk siis kuni see 100 kilo lämmastikku hektari kohta, siis tegelikult mitmekesisuse tõus on võrreldav või isegi parem kui selles maheviljeluse variantides. Ja siis meie arvame, et see seletus tuleb mulla siis orgaanilise aine või siis tähendab mulla süsiniku sisaldusest ja toitainete sisaldusest, sest ega ka mikroorganismid tahavad toitaineid. Et selline huvitav uuring. Ja sarnaseid tehakse Eestis ka teisi. Aga siis teine katse tegelikult sellesama põldkatse põhjal ja siis sama tudeng tegeleb ka natuke teise vaatega, ehk siis, et mis taimes toimub. Et taimedele, kui lisada lämmastikväetisi, siis taim hakkab seda sisenda kudades ringi transportima. Ja mida me siis analüüsisime, oli see, et kui me võtame odra, siis sellest samast külvikorra katsest, mis ma näitasin, ja siis vaatame ajas, et kuidas erinevate lämmastikunormide puhul siis taimesse lämmastiku transportimise masinavärk töötab. Ja mis me siis leidsime,
oli siis see, et siin üleval on siis 2 graafikut, mis on siis kõrsumise algusest ja siis kõik erinev, et ühesõnaga siin on see tavaviljelus, see, mis saab 50 kilo, see, mis saab 100 kilo, see, mis saab 150 kilo ja siis 3 mahedat varianti. Et kõrsumise, ühesõnaga see kasvufaasis 31 väga erinevust ei ole nende erinevate lämmastikunormide vahel. Aga huvitav on see, et kõrsumises faasis siis 33 on väga selgelt näha, et mida rohkem on lämmastikku lisatud sinna süsteemi, seda vähem siis ammooniumi transporter peab tööd tegema. Et selline vastupidine korrelatsioon ja siis, kui me jõuame loomise faasini odra puhul, siis see ammooniumi transporteri aktiivsus suureneb, aga seda siis sarnaselt kõikides nendes variantides. Huvitav on, et maheviljeluses sellist aktiivsust, või ühesõnaga, et ei ole väga ei ülespoole aktiivsuse tõus ega allapoole aktiivsuse langust näha. Aga jällegi üks variant, kus me saame vaadata siis, kuidas siis taime sisemised mehhanismid, kuidas nad töötavad vastavalt erinevale siis agronoomi otsusele. Sedasama lämmastiku transpordi küsimust taime sees oleme vaadanud ka nisus. Sellega tegeleb meil doktorant Ragnar Viikoja, kes on ka tänase päeva korraldamisega suuresti seotud ja siis sellised esialgsed andmete põhjal paistab, et nisus see erinevus nii suur ei ole kui võrreldes odraga ja on ka näha, et aasta mõju, et siin on siis 2 erineva aasta tulemused, et siin ka see aasta mõju on päris suur. Mida me oleme veel uurinud, et ka antimikrobiaalne resistentsus on väga suur teema ja seda siis just rohumaade valguses. Et meil oli üks doktorant, kes tegelikult on nende doktoritöö juba edukalt kaitsnud aastal 2017, Mailis Tampere, kes täna on Mailis Korge, aga siis tema üks katse oli selline, et kus me võtsime, tegemist oli siis rohumaade katsega, vaatasime väetamata mullas, otsisime, et missugused antimikrobiaalse resistentsuse geene seal võiks olla ja leidsime, et 3 tüüpi geene on ka selles väetamata mullas ja siis lisasime ühele variandile mineraalväetist, siis ühele ammooniumnitraati, ühele lisasime veiseläga ja ühele lisasime veiseläga digestaati. Ja mis me leidsime, oli siis see, et kui mineraalväetisega mulda väetada, siis tegelikult mingil põhjusel suureneb siis tetratsükliin A resistentsuse geenide osakaal, mis just otseselt ootuspärane ei olnud, aga oli siis välja näha. Veiseläga puhul siis suureneb kõikide siis nende antimikrobiaalsete resistentsuse geenide osakaal seal mullas ja siis, kui ei väetada lägaga, vaid digestaadiga, siis tegelikult on võimalik vähendada seda antimikrobiaalsete resistentsuse geenide kogust ja huvitaval kombel just see tetratsükliin A on see, mida oli siis kõikidest variantidest kõige vähem. Et näiteks ka selliseid katseid saab läbi viia selleks, et siis vaadata põhimõtteliselt, et kõik see on ka seotud keskkonnamõjudega, et kuidas põllumajanduskeskkonda mõjutab. Siis kliimamuutuse sõna olen juba eelnevalt ka maininud, aga põhimõtteliselt kliimamuutusega kohanemiseks ja kliimamuutustega siis ütleme leevendamiseks otsitakse ka erinevaid lahendusi ja siis on leitud sellistes laborikatsetes, et räni võiks aidata taimedel abiootilisele stressile paremini vastu panna. Et ühelt poolt võiks väheneda lamandumise oht, millest oleks abi ja
Ja siis peaks aitama ka taimel nagu põua puhul paremini toime tulla. Ja siis siin sellega tegeleb meil doktorant nimega Kristen Tiideberg, kes on ise ka noor põllumees. Et vaatasime, et kui jällegi odra puhul, et kui lisada lehekaudset ränipreparaati 3 ringi, siis vaatasime, et mis see taimele teeb. Ja need andmed meil tegelikult on veel analüüsimisel, aga esialgsetel andmetel lehekaudne preparaat andis saagilisa 300 kilo hektari kohta, mis ei ole üldse paha. Ja seda just siis väetamata variandis, et see, kus tegemist oli pigem sellise mittetoitainerikka mullaga ja väetis sinna ei lisatud, aga siis räni igal juhul andis oluliselt saaki juurde, mis on väga huvitav ja proteiini tõstis ka, et jällegi teema, mida siis edasi uurida. Ja siis jõuame biomajanduseni ja ringmajanduseni, mis on väga suured märksõnad täna Euroopa Liidu strateegiates samamoodi. Ka sellega me tegeleme, et meil on üks doktorant Banafše Galactoost, kes on siis natukene või osakoormusega siis taimekasvatajate juures ja osa ka siis majanduse instituudis. Ja selle töö teema siis algas sellest, et Eesti tootjad oskavad teravilja väga hästi kasvatada ja muidugi ka piima oskame me väga hästi toota. Aga nüüd just selles teravilja kontekstis, et kuidas me sellele toorainele saaksime rohkem väärtust anda. Et see on see küsimus, mis on ka erinevates Eesti strateegiates tegelikult juba sees. Ja teine küsimus muidugi on ka see kaassaaduste väärindamise teema, et siin konkreetselt pildil olevad pallid lähevad küll lammastele söödana kasutusele, aga meie välismaised tudengid väga sageli küsivad, et miks meil on nii palju selliseid heinapalle, mis on, paistavad nagu maha jäetud. Et ka nendele tegelikult mingit lahendust oleks vaja. Aga kui siis siin osas keskenduda teraviljadele, et siis tegelikult kui vaadata teravilja selle tera sisse, siis teras on tegelikult palju enamat kui tärklis ja proteiin, millele me peamiselt keskendume. Et kui see siin on siis antud juhul nisutera, mis on risti lõigatud lahti, siit vaadata seda seemnekestesid ja aleuronkihti ja siis veel siit nagu peenemaks minna, siis tegelikult suuruse järgi saab minna erinevate komponentidega edasi. Et pärast ühesõnaga, et on meil see seeme ise, siis meil tulevad seemnekestad, siis on erinevad kiudained, mida saab veel võtta, kuni siis ferüülhappeni välja, mis kõik on omakorda väärtuslikud toorained. Et nüüd see küsimus on, et mida oleks mõtet siit eraldada ja kuidas siis seda teha, olles samal ajal keskkonnasõbralik ja jätkusuutlik. Et selliste küsimustega me tegeleme. Ja üks teema on siin veel, mis on just algamas, on siis see, et selle teravilja valdkonnas me tahaksimegi vaadata, et lisaks sellele proteiinile, mis veel mõjutab seda küpsetamise kvaliteeti, sellepärast et on aastaid, kus teraviljal või nisu puhul siis langemisarvu ja gluteeniindeksi järgi peaks olema väga hea jahu, aga siis, kui see jõuab lõpuks pagari kätte, siis ta ikkagi ei käitu nii, nagu ta peaks. Ja siis me tahame selle projektiga uurida, et mis tegurid veel mõjutavad seda küpsetamisomadusi ja kas me saaksime neid kuidagi, et kas agronoom, kas taimekasvataja saaks juba hooaja kestel midagi teha, et neid omadusi parandada. Ja teine teema on tegelikult õlikultuuridega, et võib-olla ka seda, mis siis õlipressijääkidega, et võib-olla ka nendest saaks teha midagi veel ja kas või
võib-olla isegi selle küpsetamisega kokku viia. Et siis, ja siis üks aspekt on meil ka see, et kuidas siis teravilja jookide omadusi siis parandada, et seda ka siis kiudainete abil. Et sellised 3 suurt küsimust on need, mis meil on praegu siis avatud ja tegelikult täna siin meil oleks ruumi, mitte oleks, vaid ongi ruumi veel huvilistele, et kes sooviksid just selliste küsimustega tegeleda ja siis võib anda mulle teada, sellepärast et meil on Eestis vaja selliseid eksperte ka, kes saavad aru nii taimekasvatusest ja sellest, mis toimub siis põllul, kui ka siis sellest kvaliteedi osast ja väärindamisest. Et selliste teadmiste kooslus oleks igal juhul kõigile põllumeestele abiks, et kui oleks selliseid inimesi, kellele helistada. Aga siis, kui siis keegi otsustab praegu, et just näiteks seesama viimane teema teda siis huvitab, et siis mis muidu ootab noort põllumajandusteadlast? Et just eelmisel aastal valmis üks Eesti Teadusagentuuri poolt kokku pandud uuring, mis siis uuris akadeemiliste töötajate siis mitte rolli, aga ütleme siis nende, mis nad teevad ja kuidas nad enda selle töökeskkonnaga ja valitud erialaga rahul on. Ja ma mõtlesin siit paar kohta, mis puudutab põllumajandusteadusi, teile välja tuua. Et kui valida põllumajandusteadused praegu, siis kuhu hakkab minema aeg? Alati see suur küsimus, et kuhu läheb aeg. Ja siis siin on siis 2 suurt tulpa, ühel pool on õppetöö ja teisel pool on teadustöö. Et siis põllumajandusteadustes on siis see õppetöö osakaal võrdlemisi suur, et siis nädalas 22 tundi läheb ikkagi õppetööle, see on siis semestri kestel. Suurem on siis ainult sotsiaalvaldkonna inimestel, teistel on see väiksem. Ja siis ülejäänud aeg, peaaegu ülejäänud 13 tundi läheb siis teadustöö jaoks. 11 jääb siit üle, kui me võtame sellise klassikalise töönädala pikkuse, aga siin on tähtis meeles pidada, et nagu ka põllu peal või põllumajanduses üldse, siis ka põllumajandusteadlase töö ei ole selline kellast kellani või niimoodi, et 40 tundi nädalas. Et tegelikult seda aega kulub siis rohkem ja kulub väga palju just ka sellisele ühiskonnale suunatud tegevustele ja tootjatega koostööle. Siinkohal toon ka välja, et tegelikult põllumajandusteadlastel, sellistel motiveeritumatel teadlastel läheb oluline panus ka ühiskonnategevustesse, et seda sellistesse seadusandlusega seotud kogudesse või otsustuskogudesse või ekspertkomisjonidesse. Aga üks vahva koht on meil veel ja see on Akadeemiline Põllumajanduse Selts. Ja see on üks organisatsioon, mis on tegelikult ka siis loodud juba 100 aastat tagasi. Läheb 101. aasta, et just detsembris me tähistasime 100 aasta möödumist. Ja siis selle seltsi eesmärk on siis just Eesti maaelu, põllumajanduse ja põllumajandusteaduse arendamine. Aga miks ma selle siin veel ka välja toon, on ka see, et kui teil kui tootjatel tekib mingi küsimus või mingi mõte, mida võiks Eestis arendada ja võib-olla ei tea konkreetselt, et kelle poole pöörduda, et siis üks koht, kuhu võib kirjutada või helistada või läbi tulla, on seesama Eesti Akadeemiline Põllumajanduse Selts. Et selle president on praegu Marko Kass, et kes loomakasvatusega tegeleb, tõenäoliselt teda teab. Ja mina olen selle seltsi asepresident. Et meie poole võib alati julgelt siis pöörduda ka erinevate ideede ja küsimustega.
Aga siis põllumajandusteadlaste juures on ka hästi tähtsal kohal koostöö ja siis siin lihtsalt, et mis minu arvates on nagu vahvasti paistab välja, et põllumajandusteadlased teevad siis koostööd kolleegidega kõikidest valdkondadest kõige rohkem. Et siin on siis protsent siis 100%, mis ma arvan on hästi vahva ja ka näitab seda kokkuhoidmise tunnet, mis minu arvates on ka põllumajanduses põllu peal või nagu ka sektoris väga tugevalt tuntav. Ja mis veel, et põllumajandusteadustes tehakse väga palju koostööd just doktorantidega. Ehk siis, et kui noored doktorandid alustavad enda karjääriga, et siis nad võetakse kohe kampa. Et see on selline tähtis koht minu arvates. Mis veel? Põllumajandusteaduste ja veterinaaria valdkonnas on siis see, et küsiti ka seda, et akadeemilise töötajate staaži aastates. Ja siis selle rohelise kasti sees on siis põllumajandus ja veterinaaria. Ja siin see 19% on siis need, kes on üle 20 aasta enda valdkonnas olnud, 25 või selle halliga 25% on siis 11 kuni 20 aastat. Et ühesõnaga meie valdkond paistab silma sellega, et meie töötajad, meie teadlased püsivad valdkonnas pikki aastaid. Ehk siis see püsivus on kindlasti tähtis. Aga jäin siin ka mõtlema, et võib-olla on see ka armastus. Ehk siis, et see teadus ise ja just põllumajandusteadus, see vajab sellist tunnet, et sulle tõesti peab see asi väga meeldima. Ja viimane asi on siis see, et küsiti ka, et kui need, kes sellele küsimustikule vastasid, et kas küsiti küll väga keeruliselt, et küsiti, väide oli, et praegu on noorte jaoks raske aeg karjääri alustada. Ehk siis võtme selle topelt negatiivsena. Et siis tegelikult põllumajandusteaduskonnas oli neid, kes arvasid, et see on nagu valeväide. Kui me võtame need, kes ei olnud väitega nõus ja ka need, kes arvasid, et nii ja naa, et tegelikult need positiivse hinnangu andjaid on siis rohkem. Et võib-olla arstid arvavad, et veel positiivsemalt, aga kohe arstide järel on siis põllumajandusteadused ja veterinaaria. Ehk siis, et need, kes on valdkonnas olnud ja mõned neist üle 20 aasta, igal juhul arvavad, et praegu võib küll põllumajandusega algust teha. Et siis, kui nüüd kokku võtta, et ma alustasin sellega, et põllumajandusteadustes uute generatsioonide peale tulemine on nagu taimekasvatuse protsess ja kokkuvõtteks, et mina arvan, et sellel põllumajandusteaduse põllul, piltlikult siis põllul, on ruumi ja võimalusi igal juhul ja seda just siis uudishimulikele ja hästi sihikindlatele noortele. Ja toon ka välja, et seda ruumi ja võimalusi, et seda on nii täisajaga teadlasena sellele, kes tunneb, et see teema teda tõesti kõnetab ja huvitab, aga tegelikult on väga palju ka võimalusi tulla ja olla see kooslooja tootjana. Ehk meil on mitmeid katseid, teadlastel on mitmeid katseid koos tootjatega tootjapõllul ja lõpuks see eesmärk ju on ka, et mis iganes see lahendus on, mis me leiame, see peab ikkagi töötama igapäevaselt või igal hooajal suure põllu peal. Ja see on nagu see koht, kus see koostöö on juba käimas ja kus ma näen, et see saab ainult kasvada. Ja ma tänan teid tähelepanu ja kuulamise eest ja lisasin siia ka enda emaili aadressi, et mulle võib siis alati ka kirjutada või siis helistada. Ja siis muuhulgas tänan ka kõiki erinevaid ministeeriumeid ja Eesti Teadusagentuuri ja ülikooli koostööpartnereid, erinevaid ülikoole, kes on meie koostööpartnerid. Ja siis muidugi kõiki rahastajaid.
et suur tänu ja varsti tegutseme vast koos.